Bacok dah bacok. Bacok. Aduh, kagak sakit gua. Aduh, kagak sakit. Aduh. Aduh, kagak sakit. Aduh. Kagak sakit. Nih, Pak. Kan gue bilang, Jali, jemput aku di pangkalan pasir. Kan kamu kalau kagak ada aku kan keder. Ayo. Pilih jemput atau pergi sendiri. Jangan begitu tol, sama abang mah. Hah? Jangan Bang, botol Gajah Barong nyampe ke rumah tangga bang. Iya. Si tolol, udul mulu. Udah, golok simpen. No, ada saudara gua no, anak STB, pasukan merah delima. Lah udah bocor mah hilang. Dia mah kalau udah nyawer goceng gue hilang. Kalau masalah nyawer mah anak STB, demen nyawernya. Botol. Iya. Gajah Barong anak gua. Kenapa bang? Datang ke bentengan gua bukan bawa rokok. Hah? Bukan bawa kopi yang banyak. Hah? Kepelan yang lu beri pada gua. Arem jadah. Si tolol. Gua kata mau nyawer, gua kaget si pelor. Jadi begini bang. Maksudnya si tuh gua tabok lu. Lewat sono ke. Coba lu petangi. Maksud kedatangan si botol sama Gajah Barong. Ke rumah tangga abang. Yeah. Bukan bawa kopi, bawa rokok. Nah. Malah kepelan beri pada abang. Iya. Yeah. Itu kan yang abang ajarin pada saya berdua. Oh. Berarti kita kalau bawa kopi sudah biasa. Luar biasa. Bawa rokok sudah biasa. Tentunya. Kepelan namanya kita seorang juara. Lah. Tukang jalan. Iya. Ini gue mau nanya. Iya. Kedatangan lu ke rumah tangga gua masih Gajah Barong ada apa? Jadi begini bang. Berhubung ayah sama si Gajah Barong. Iya. Yeah. Pendaringan udah pada bolong bang. Udah lama ayah nggak main ke rumah tangga abang. Iya. Yeah. Maksud tujuan ayah berdua. Masalah pulus bang. Bagaimana abang bisa mengatasi masalah pulus? Oh lu pulus. Pulus. Udah tenang, ada anak gua ada sein. Ada. Ada sein. Ye, cakep ya. Bininya juga ada no. Ada. Bininya? Ada. Jadi masalah duit si sein ada. Sein ada sama bininya. Dulu saya nanya. Tanya lu. In. Tadi gua ngomong sama saudara gua. Iya. Kalau masalah duit si sein ada. Ada sein. Berarti lu ada nih duit ada, nih. Ada. Cakep. Duit ada. Sein sama bininya. Lu. Gua ada. Duit. Enggak. Jadi elunya doang ada. Iya. Hii. Tolol. Baru-baru sein punya duit lu. Iya. Ini aja dia baru manjak. Sampah lu di belakang iya. Pindahin no. Bau banget remjadah. Jadi bagaimana bang? Sekarang begini bos. Iya. Memang di bentengan gue sudah lama. Rokok kagak ngerokok. Iya. Ngopi gue kagak ngerokok. Betul. Sekarang begini. Kita cari orang kaya. Daerah perapatan Simpang 5. Yang mana berkelebat bawa tas itu bagian kita. Oh jadi apabila ada orang berkelebat bawa tas iya. Atau uang, kita rampas orangnya, diapain? Kalau dia perawan. Buat siapa tuh? Buat gua dong. Buat abang tentunya. Iya. Sumpah mana nenek-nenek. Nah itu bagian si Gajah Barong. Sein. Sein kan doyan nenek-nenek. Sein. Iya. Iya. Nah. Dia mah tukang tiup. Sekarang begini, Tol. Iya. Ayo kita jangan lama di bentengan gua. Kita cari daerah Simpang Lima. Iya. Berangkat. Sekarang. Ayo. Gajah Barong. Ayo. Baik ini hari. Si kau cari-cari uang daerah perapatan. Berangkatin. Mik dicabut copot. Iya. Petir. Ujung Kulon tempat tinggal di Gunung Batu. Petir. Si petir jadi keamanan 18 tahun. Di Sudager Yayasan. Orangnya remjadah. Kaya makaya dia punya usaha di wetan sebau, di kulon sebau, di lor sebau, di tengah-tengah ambreng-ambrengan remjadah. Pelitnya jadi si petir di Gunung Batu tapa 41 hari nggak pernah makan nasi. Uduk. Ya, aduh. Ada daun salamnya uduk mah. Iya. Gua main di sini udah pasti cucu udah pada nonton nih. Sebenarnya mah malu gua ditonton sama cucu. Kalau tidak ada cucu gua di sini udah ngelambak ini. Iya. Sebelum tengok punya pekerjaan, si petir gerakin pendapat bagaimana mestinya. Iya, petir merasa cukup tidak kurang. Ini hari tidak boleh lama di rumah tangga, tengok punya pekerjaan. Aduh. Di rame amat ya. Assalamualaikum. Abo, kagak ada yang nyautin. Oh, ada yang nyaut. Kalau kagak nyaut mah. Lagi ya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah, wa syukurillah. Apa gope? Apa gope, Salim? Sip. Ya elah, saya kerja di rumah Bapak Yayasan. Nah, ih, nggak nanya. Namanya majikan saya lucu, Yayasan. Dulu emaknya punya utang yayasan mulu. Jadi anaknya namanya Yayasan. Apa, Bang? Di. Inem cakep amat ya. Ngik. Bu, Pak, aduh, majikan saya pelit jasa. Hah? Pelit jasa. Kalau kata belah sini, kalau kita kan belah sono. Iya, jadi pakai jasa. Ngapa sih, Bang? Bang, saya jadi inem ngejanda udah 3 tahun ini, Bang. Ada yang mau tak kagak sama saya, Bang? Ya jadi pembantu kalau kagak genit mah kagak laku saya. Iya. Kali aja ntar saya dibagi duit sama anak-anak STB, sama anak PKLB. Ya. Tuh di belah sini banyak teman saya. Iya. Iya. Apanya iya? No iya no we iya. Iya. Oh dia no. Dia ya. Iya. Nih mumpung majikan saya belum bangun ya. Saya mau nyetel CD. Iya. Kali aja saya dibagi. Ini di sini saya mau minta lagu. Iya, ada. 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 Ya udah saya minta. Enggak, kagak minta mah. Saya minta lagu. Kagak ada. Oh, kagak ada. Iya. Habis. Habis. Dede. Dede, tante minta lagu, Dede. Habis. Habis. Minta lagu. Habis. Habis. Ngalah. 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 Pala kontol. Pala kontol. Udah saya mau jalan ke sini lah. Kali aja saya pulang diongkosin. Nah, mimil melah. Mimil melah. Itil melah. Iya. Buat anak-anak STB, buat anak PKLB. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia anak STB yang baju merah. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berhias bunga, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Ayah, sampai gue lupa. Ya si Cahaya gue lupa. Tapi kalau gocapan mah gue ingat. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Aira dibawa pulang, tanda suka. Itu dia anak STB yang baju merah. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berkepang dua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Channel Awi Bewo, STB, Darman. Tanda suka hanya merah. Bajunya merah, kain merah, baju merah yang abang STB ya. Asli. Bang bos Erik ya. Iya ketua ya. Woi ketua hebat. Sukses selalu untuk STB. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang Bang Erik, tanda suka. Itu dia Bang Erik yang punya STB. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berkepang dua, berseri-seri tanda suka hanya merah. Bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Bang Erik, Pak Ketu ya, Pak Ketu. Asik, Pak Ketu yang punya STB. Asik. Pak Ketu. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah. Weh, mau dikemanain? Op, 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 op. Aduh. Enak dah. Woi. Mana itu dia? Mana itu anak? Konto. Kaget beneran gue ini. Tolol. Bu, jangan ditolol-tololin, Bu. Apa emang? Saya begini-begini juga di sekolahin. Sekolah di mana? Lah, begini-begini saya dapat mijasa lulusan. Mijasa. Lah iya. Si tolol. Habis apa? Ijazah. Lah, bebas saya mau ngomong apa juga. Orang kalau nggak pernah makan bangku sekolahan begitu. Emang saya anak PA makan bangku sekolahan? Terus kalau gua ngomong di pulang. Ibu doyan gak bangku sekolahan? Kagak. Ya udah saya juga kagak. Itu lu megang apa itu? Nih gatel. Coba lihat sini. Janganlah. Buat besok yayasan. Yayasan mulu. Ya. Ini kan majikan saya yayasan makanya Bu. Kalau punya nenek jangan suka utang yayasan tuh jadi nama bapak yayasan. Bukan ya yayasan, Torek. Yayasan. Ih, yayasan. Nicknya salah itu. Namanya masih Yasan. Oh, Jadi dipanggilnya masih yayasan. Oh saya mah taunya yayasan sih. Lu nya tolol. Lah mendingan jadi orang tolol makan nggak pakai duit. Itu ngapain itu begitu jentrak-jentrik udah kecakapan dasar begitu. Lah kalau saya cakep. Saya Orang mah kalau di sini kerja yang bener. Lah saya udah Jangan bener. jentrak-jentrik. Kerjaan udah beres apa belum? Udah. Apa yang beres? Lah ono kolom saya udah masukin. Apa kalau kagak ada air? Saya udah masukin. Air. Saya masuk ke dalam kolom. Tolol. Ini janda begini nih kalau ada yang orang mari tuh bang, bawa bang. Kata siapa saya janda? Lah. Ada karung nggak? Apa? Mantep janda kata ibu. Siapa itu si Narmat itu mah? No, belasono no, dia mah no. Ono siapa sama ono? Iya itu ada abang. Hei, apa Bu? Nyamain-nyamain orang aja lu. Emang apa? Ngapa-ngapa. Ini anak gua nih belum pulang nih Aja sekolah lu nih. PA. Ya. Iya. Anak gua tuh. Ya, lu. Iya, lu. Wah, elah. Eh, Bu, oi anak boleh kepengen mah begitu. Bu, itu anak ibu potongannya apa, Bu? Anak baru pulang sekolah PAUD. Ah, sekolah PAUD? Iya. Bangunin sono. Ya. Apa masuk? Tolol. Ingatnya ke situ doang. Dikata PA nggak mau. Ayang. Ayang di mana Ayang? Ayang. Ayang. Gimana ini ya? Mau ngimpi apa anak kok bisa jadi begini ya? Ayang. Woi. Idi. Aduh, Ibu jangan. Oh, apa cayang? Aduh. Aduh, gue masa ketemu dia ke gue yang lecek. Ibu. Ngapa nong? Nong mau beli apa? Nong apanya di panti? Ah? Ini gue mah boleh kepengen ini anak kenapa bisa begini? Bu. Wah, lu kebanyakan kali mengkang begitu. Pen ibu bikinnya ngangkang. Nong pulang sekolah. Nong cekoya. Cekoya. Mau pintar. Pontennya 100. 0. Ya, ayolah tuh anak gua mah pinter, pontennya 0. Noi, pinter bu. Oh 0 pinter. Pinter. Iya bagus ya. Ibu mah anaknya pinter ngelagi aki-aki. Udah lama apa? Gila. Gua kagak bisa ngomong jadinya gua bingung ini. Udah Mbu. Mbu. Ini sepatu Neng begini malah lu kenapa? Atau lu pergi bagus pulang jadi begini. Ini anak kayaknya bukan sekolah nih anak nih. Kejablay kali mah. Idi kalau ngomong. Tadi lu aki-aki lu di depan lu aki-aki lu kenapa deretin? Yang mana? Itu. Mbok tadi kan Neng pulang cekoya. Iya. Ada ayunan. Terus? Neng ganti ini sepatu. Sepatunya miring sebelah ini enggak ada sebelah. Lah lu mah bohong mah sepatu ambil kali mah. Enggak, Bu. Nih udah jangan ngomong aja. Bu emang itu capang, Bu. Ini orang gila. Udah. Gua kapan ngomel jadinya ini begini. Bu. Ya apa Neng? Nong lapar. Nong lapar. Tadi katanya ada pecel yeye. Bukan pecel lele. Ayam kodok lu. Ayam dikuningin doyan. Ayam kuningin. Iya. Itu yang dipindang-pindang. Di yang kuning-kuning. Iya yang dipindang kuning. Bukan yang dikuningin. Habis diapain? Yang dikuning doyan gak? Iya doyan yang no, dikuning. Yang di jamban torek. Ya nih. Hujan. Masa Neng dikasih yang di jamban-jamban. Di jelek amat itu ah. Amit-amit jorok. Nih Nong ngomong-ngomong Nong lapun. Oh Nong lapen. Nong lapun. 3 panggung kayak begini cerita loksun gua. Udah nih ngomong-ngomong Nong mau jalan dulu ya. Mana ntar diperkosa orang dia. Di mau bu diperkosa. Nong mau diperkosa tuh. Yang perkosa yang bagaimana bu emang perkosa? Perkosa? Iya. Itu yang katanya di atas sayur toge di bawah ada sayur kol. Oh dulu lah Nong mau ganti sepatu dulu. Kenapa anak gua jadi begitu itu? Cici, lu diajarin apa emang anak gua? Nih ngomong-ngomong suami gua lagi kemana lagi ini belum pulang. Udah. Iya lihat, gua mau punya anak mau pembantu sama-sama oyeng. Bisa kurus kering gua nih kalau ada 3 panggung begini. Ah, ngidamnya mana bapaknya yang ngidam? What? Waduh, woi. Waduh, gue yang jatuh. Ini anak jablay ini emang dasar jablay. Pengen tahu lu, ngebangunin dia, gue matiin lu sekalian lu. Kenapa bu? No dia no. Siapa bu? Siapa? No, bapak lu dipeluk kontol. No bapak. Yang mana bu? No dia no. C. Apa? Apa jutung lo? Bapak. Wah, kata anak boleh kepengen begitu no. Kenapa ya? Bapak pacaran ya? Mau ono ya? Bukannya pacaran. Bapak lagi berdiri, tangan bapak di begini aja. Atau jangan contohnya jangan begitu. Apa? Iya. Iya, terus. Terus, sono terus kalau pengen bercerai mama saya. Udah, Terus bawa Bu, sono. Ntar bapak sama dia kita cari ntar yang di pekoca Iya, ya. iya, biarin kita nyari lagi duda ya. Pekoca. Main apa ibu? Ya udah ntar ya. Papa. Papa. Nih tuh anak emang awalnya dasar bapaknya juga sih. Oh sama kalau pebikinan bismillah. Tuh anak jadinya begitu tuh oyeng. Udah Pak, jangan bercanda mulu. Pak, nih. Tadi saya ngeliat ibu. Kenapa? Pas pulang tukang ojek dikasih duit. Sama ibu? Sama ibu. Selingkuh. Selingkuh. Apa Pak? Itu. Sinem Nih gue ribet jadinya ngomong apa? Sinem bilang kamu naik ojek, tukang Iya. ojek dikasih duit. Atuh di mana-mana gak Pak, woi. Atuh tukang ojek yang namanya nganterin dari Kampung Melayu ke Cogrek. Cogrek. Atuh saya bagi duit kan saya numpang ojek bayar. Oh jadi bayar. Atuh kalau nggak dibayar mah anak bininya mau makan apa? Bener, bener. Distolol. Lu ngadu-ngaduin Mbak, mbak, aja. sini dan boda. Tadi kan neng cekoya. Eh, bapak ngasih duit ke ibu-ibu di walung. Bapak lu? Oh, iya di walung ibu-ibu. Ada 1 juta 1 miliar. Habis gua. Iya bu, terus bu. Sini, sini, kita nonton. Yuk berantem. Ayo, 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 ayo. Emang kena? Itu kenapa? Ibu jangan berantem. Aduh lu ngomong yang bener. Pak, saya mah kagak senang Pak. Saya mah kagak senang diselingkuhin. Saya mah ceraiin aja udah Yang cerai. selingkuh siapa? Ceraiin aja udah saya. Yang selingkuh siapa? Yeah. Aduh, nafsu banget. Tuh karena anak katanya bapak ngopi di warung katanya dibagi duit. Ibu. Iya. Dibagi duit. Iya. Kan bapak ngopi, beli rokok. Ya rokok orang harus dibayar, kopinya harus dibayar. Bener ya. Iya harus. Ini emang nih anak tolol nih emang nih. Udah pala pusing saya gini ngadepin dia Ya, berdua. ini. Iya Pak. Bingung. Kita kan punya keamanan. Iya. Genteng. Waktu itu bicara cuti ingin Seminggu. Tapi udah sebulan belum dateng. Waduh, bingung ini Pak Genteng. Ah, Adet makan bakso sama bakso. Adet. Adet. Angun-angun. Adet. Kaget. Oh, Adet. Anu Adet. Lam. Lam, lam. Coba lu lihat sono siapa? Yang bener, yang bener. Iya, no dia no orang gilanya no di sono. Pak Centeng. Nyampe. Ya ilah Pak Centeng. Entar gak mati sama lagunya si Cici mah. Ya ilaha illallah. Kemana aja? Pak Centeng sampai. Udah diam-diam. Pak, emang Bapak mesen genteng? Mesen genteng? Siapa yang mesen genteng? Oh, ada tukang genteng. Bapak. Mata nong mana, Pak? Pemata nong mana? Oh ya, ada. Nong nyariin mata nong nggak ada, bingung. Udah Pak Centeng masuk Pak Centeng. Be, Pak. Udah. Oh, Pak Centeng. Iya, Pak. Ini Pak Centeng. Silakan dimakanin. Ini saya mau tanya kepada Pak Centeng. Iya. Pada waktu itu cuti minta 1 minggu. Betul. Tapi ternyata 1 bulan Pak Centeng baru datang. Ada apa ini kira-kira? Tahu sendiri juragan. Iya. Zaman sekarang. Betul. Hah? Memang waktu itu saya minta cuti 1 minggu, ternyata 2 minggu saya baru sampai. Saya ingin penjelasannya, apa keluarganya sakit, kurang sehat? Di masyarakat lagi betul-betulin saluran air. Oh, jadi kerja bakti. Nah, kerja bakti, RT, RW. Ah, bagus. Tuh, pekerjaan. Ngomong-ngomong kan Centeng udah dateng. Ah. Ya, tanya Pak Centeng aus apa enggak? Pak Centeng. Iya. Ini kan baru datang. Betul. Saya mau beri hormat. Nanyain. Iya. Aus enggak? Iya udah pasti. Ngopi belum? Aus. Ah, kalau ngopi emang kepengen Saya ngopi. seduh ya. Saya seduh Pak Centeng ya. Jangan diseduh sama kopinya yang diseduh. Yang dikodek-kodek begitu ya. Yang dikudak-kudak. Iya, ya Pak ya. Biar sedap Papa yang kopinya nyeduh ya. ntar nyanyi ya. Papa nyanyi ya. Si Jaul, ada nggak Jaul? Ayo udah nong kita nyetel PCD, kita nyeduh kopi. Atau tas buka apa tas? Yang kayak orang gila beneran lu. Apa ini? Mama Dede punya lagu Mama Dede. Om Pejet. Om Pejet. Lagunya dibohongin bisa. Bagaimana ceritanya? Om Pejet. Pecel lele nong hilang. Om Pejet. Cinta manis. Ji, mega mendung. Siapa yang mau nangis itu dia tukang keset, woi. Iya, buat pasukan merah, Narmat. Ya, masih buat Bos Eri yang punya STB. Tiup seling berbunyi bangsi. Jiwa manis berbunyi bangsi. Om Pejet. Bangsing ditiup berpatah-patah. Sayang Mama Dede. Masih buat Om PJ. Om Pejet. Sedang diturut, sedang disayang Om Pejet. Aduh sayang. Sedang diturut Om Pejet, lagi disayang. Baru Nasim. Bercerai muda. Bos Erik. Mama Dede, apa rasanya? Bos Erik. Burung dara, mana sarangnya Om Pejet? Kalau dengar suara Jaul mana? Jaul. Aku rela walau hidup susah. Aku rela walau menderita. Asalkan kau sayang, asalkan setia. Tarik nong. Jenong. Jenong gua memanggilnya. Kue bolu, kue rengginang. Permasi. Ya jiwa manis, kue rengginang. RW masih. Ya roti-roti dalam tetampang. Om Pejet. Ma Dede. Sayang, sayang si Nona. Mama Dede. Om Pejet. Sini apa? Ya dari dulu sudah dibilang, aduh sayang. Dari dulu sudah dibilang, jiwa manis. Ya setengah hati, aduh sayang. Si buat apa? Kayu jati dibikin dupa, sampailah mati nggak bisa lupa. Pak, kopinya kan udah. Ini kan hari libur ya. Bagaimana kalau kita ke pasar? Ibu, Nang mau beli sepatu baru ya. Ya Pak ya. Orang gila Iya lu. ke pasar, Nang mau beli sepatu. Kasih mic-nya tuh ke bapak. Siapin uangnya, siapin. Duitnya tadi mana? Yang di dalam kulkas tadi. Iya tadi enggak dalam kulkas, ibu tadi udah Iya, ngiketin. ibu mah naruhnya di kulkas dia mah duit. Kan tadi udah saya iketin Pak. Enggak ikut. Justru ntar kalau bawa Ntar lu yang belanjaannya manggul siapa? belanjaan. Yang bawa ntar belanjaan. yang manggul Oi. siapa? Iya udah gendong. Eh gendong. Udah gampang. Pak Centeng. Sekarang begini. Keluarga saya ini mau ke pasar, mau belanja. Pak Centeng tolong kawal saya. Wah itu udah barang pasti itu Centeng yang awal. Harus tanggung jawab keselamatan saya. Oke. Iya udah Pak, jangan lama-lama di rumah ya. Ya. Iya saya kunci pintu nih. Ya. Kunci, Ayo, kunci ya. Pak pintunya Pak. No, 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 kunci no pintunya. Ayo juragan, saya kawal dari belakang. Ayo Bang. Baik ini hari yang namanya si petir jadi keamanan. Yang dibilang Bang Ejek enteng-enteng minta berat. aqua. Nih, Aus. si petir. Bunga mawar dari kayangan. Bunga mawar dari kayangan. Hati-hati juragan di perjalanan. Bunga Dikarenakan banyak orang yang iseng. jatuh di tanah. Saya tanggung jawab. Ayo pelan-pelan kita jalan. Om PJ. Ini dia. Hai, bunga mawar dari kayangan. Ha. Bunga rampai jatuh di tangan. Belajar kenal memang tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Kalau baik-baik Bang PJ ada yang punya. Hai, Juragan. Layang-layang terbang melayang. Ini dia yang termasuk keamanan yang enteng-enteng berat. Awas pada di perjalanan. Jatuh di kasih bergambar wayang. Siapa bilang Sini. memang Sini. tidak disayang. Hai. Saya lihat wanita cantik membawa. Di bagian si gocang. Siapa bilang Gocang ikuti dari belakang. tidak disayang. Siang malam Baba Haji Ali terbayang-bayang. Hai, satu dua si kuda lari. Terbayang di bulu mata. Centeng, Iya. ini kan pasar udah hampir sampai. Oh, ini Tuh udah tinggal di sampai sebelah. pasar. Ah. Ini Pak Centeng awasin saja. Saya mau belanja, ya. Nggak apa-apa kalau kesemutan mah jangan asal kegajahan. Ai. Juragan. Ya. Ini udah sampai di pasar. Ah, kalau juragan mau belanja-belanja silakan. Ah, tapi saya ini aus kan. Saya mau ke belakang sebentar. Ah, apabila ada orang yang tanpa dikenal ngeganggu juragan, gedik tuh bumi 7 kali. Ah, Pak Centeng datang. Kagak. Keseleo ya kaki saya. Ya udah, ya. Iya. Mak, neng. No di sono no cakep-cakep sono yuk. Oi. Iya udah sendal. Udah Udah merek sewalau aja udah yuk lah lama. Kontok sono. Gila. Hei. Pak, tolong Pak. Ah. Pak ini gimana Pak, takut Pak. Pak, aduh itu Pak, aduh goloknya Pak. Pak, jangan Pak. Ya. Aduh. Pak, jangan Pak. Ayo. Ah. Kalau begini nada-nadanya, badan hidup rasanya mati. Hei! Hei saudara! Tolong Pak, jangan Pak. Apa? Ampun Pak, jangan Pak, disiksa Pak, sakit. Apa yang lu bawa? Iya Pak, itu bawa duit Pak. Lu serahin sama gua. Saya, aduh saya. Jangan nangis depan biji batang. Wah. Oh. Bagaimana Lu tahu dari kekuasaan. Bagaimana ku tidak lidi patah di dalam. ini bang. Jangan siksa suami saya bang. Penting harta lu serahin. Tadi udah diambil bang. Bang jangan bang, tolong. Pak, Tolong Pak Centeng. Pak Centeng tolong Pak Centeng. Bang, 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 bang. Bang, kenapa ini begini Pak? Aduh Pak sakit Pak. Aduh, Pak Centeng dari mana Pak Centeng? Aduh. Pak, Bapak. Ini Pak Centeng dari mana aja tuh suami saya udah pada babak belur begitu. Juragan, apa yang dirasain perut? Saya habis dipukulin. Pak. Oh, habis dipukulin. Haram jadah. Aduh, coba tuh. Udah, hadapin, Pak sekarang begini. Ah. Juragan ngadem aja. Bu, ya ngadem. Ya. Udah ini tanggung jawab saya. Apa? Eh, saudara! Berani ganggu perbuatan si Gojali. Siapa lu? Sobat. Iya. Belum tahu yang namanya si petir dari ujung kulon tempat tinggal di Gunung Batu. Oh, si petir dari ujung kulon. Betul. Sebagai apa lu sama yang gua seksa? Gua di sini selaku keamanan. Oh, lu sebagai keamanan. Betul. Si petir dari ujung kulon. Iya. Petir. Ah. Lu tahu berhadapan sama siapa? Sobat. Yang jelas gua belum tahu siapa nama lu. Oh, lu pengen tahu nama gua? Iya. Nih si Gojali. Si Raja Tega, si Raja Kejam nih manusianya. Oh, si Rojali. Rojali. Iya. Maksud dan tujuannya apa lu bisa menghalangi gua punya majikan? Sobat. Hah? Lu tahu? Iya. Lewat perjalanan ini. Iya. Ini kekuasaan gua. Oh, gua belum tahu masalah perjalanan ini kekuasaan lu. Yang mana liwat harus bayar upeti sama gua. Bayar upeti? Rojali. Iya. Mendingan lu mundur aja udah. Hah? Bawa anak gua lu. Botol. Lu. Botol. Gua jago disuruh mondel sama si petir remjadah. Gajah Barong. Petir. Iya. Lebih baik lu mundur. Dari hadapan gua. Kalau gua mundur dari sini, gua malu sama RW. Oh, jadi kalau lu mundur, Iya. apa sama majikan lu malu sama RW sini? Udah pasti gua barang pasti. Jadi gua lu mah. pertahankan. Tetep gua Badan lu pertahan. remuk patah. Iya. Jadi debu lu pertahankan. Udah pasti. Rem jadah. Ayo. Bang udah bang, ampun bang. Udah, Gajah Barong. Bang, duit udah kita rampas. Sekarang begini, jangan sampai dia lapor pelici. Iya itu maksud saya itu. Tolong. Iya pelici. Udah, Tolong. kita tinggalkan tempat ini. Awas lu lapor polisi lu. Ayo, Tolong. Gajah Barong, tinggal. Ayo. Tolong. Tolong. Ay, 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 ay. Tolong. Iya udah enggak. Tolong no, saya mah tukang bakso no, belum bayar. No centeng bego no lagi no. Ngadu segitu aja kagak bener, kagak menjus. Su.